Аван-и, ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Пирӗн килес уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара паян Александра Зайцева, Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ. Ырӑ ир, телекуравҫӑсем. Пурне те сывлӑх сунатӑп. Шурӑ теме хӑнӑхнӑ та. Юратса ҫам пекех чӗнес килет Александра Николаевнӑна. Александра Николаевна нумай пулмасть ӗнтӗ ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Миҫе ҫултине калама чӗлхе ҫаврӑнмасть. Хӑвӑр пӑхӑр та хӑвӑр калӑр миҫе ҫултине. Телеграфҫӑсем валли мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗн, Александра Николаевна? Миҫе ҫулхине те калама юрать. Уншӑн ҫылӑх пулмасть. Ыйтӑвӗ вара ҫавӑн пек. Хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн театрта пьеса ҫырнӑ ятарласа ман валли кӑштах тата ҫӑмӑлрах пултӑр тесе хуравне хуравла ыйтӑвне хуравлама ун ман валли тата Иван Геннадьевич Иванов валли мӗнле спектакль пулнӑ-ши вӑл? Ай, пӗлекеншӗн ҫӑмӑл пуль те, анчах та пӗлменнишӗн хӗн, анчах та хуравне пӗлсессӗн те кам чи малтан тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитӗ-ши? Телефон номерӗ яланхиллӗхе экран ҫинче пулӗ 57 26 Хисеплӗ телекуравҫӑсем, шӑнкӑравлӑр, эпир уҫӑ эфирта ларатпӑр. Ун валли вара парне театра театрта мӗнле парне пултӑр ӗнтӗ театртан? Йыхрав хучӗ? Паллах, вӑл йыхрав хучӗ. Ҫапла. Акӑ вӑл йыхрав хучӗ. Мӗнле спектакле-ши? Инкеклӗ телей Унта эпӗ вылятӑп. Ну, хальхинче, тен, Нина Ильинична Григорьева вылять пулӗ. Эпир унпа улшӑнса вылятпӑр та. Ҫакӑн пек йыхрав хучӗ. Вӑл пирӗн ҫӗнӗ спектакль. Ҫавӑнпа та ҫитсе курӑр. Питӗ интереслӗ спектакль. Валерий Яковлев лартнӑ инсценировкине Юлия Николаевна Николаева пьесипе Сергей Павлов ҫырнӑ. Ҫапла ведь? Шӑмӑршӑсем, Валерий Николаевич Яковлев хӑй те шӑмӑршӑ-та-ха ӗнтӗ, унта шутласа кайсассӑн сирӗн алӑри пӳрнесем те ҫитес ҫук, мӗн чухлӗ чаплӑ, паллӑ артист тухнӑ Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчен, ҫавӑнпа пирӗн Шурӑна Мускава театр аслӑ училищине вӗренме кӗме ансат пулнӑ пек туйӑнать мана. Ансат пулнӑ пуль. Эп вӗренме кӗнӗ чухне, экзаменсем тытнӑ чухне темшӗн ман ҫавӑн пек иккӗленӳ те пулман, темшӗн кӗрепех тесе шутланӑ. Ҫавӑн ҫын нумай пулнӑ, халӑх нумай пулнӑ, конкурс питӗ пысӑк пулнӑ. Пурпӗрех темшӗн, мӗнле калас, Тӗлӗнтерен, туйнӑ. Иккӗленӳсӗр мӗнле пырса кӗрен-ха ӑна? Тата хула ҫывӑхӗнче те ҫуралса ӳсмен. Таҫти инҫетри чӑваш ялӗнчен. Ун чухне Шупашкара та пӗрремӗш хут килнӗ. Шупашкарта пулса та курман. Тӗрӗс. Вот чӗрӗ хӗрача пулнӑ ӗнтӗ. Мӑшӑру та Николай Сергеев, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ калать. Ах, аҫа ҫиҫӗм вут-кӑвар тет. Ачаранах мӗн мӗнле ҫам пек ӳснӗ пулин те, мӗнрен килнӗ-ши вӑл? Тӑватӑ халӑх пӗрле пӗр ялта пурӑннипе ҫыхӑннӑ-ши вӑл? Эп ҫам пек шутлап. Ҫав унран питӗ нумай килет пулмалла. Мӗншӗн тесен пирӗн кунта халь тутар культури те, ирҫесем, чӑвашсем, халь ӗнтӗ пирӗн вырӑссем, вырӑссем те пур. Ҫавӑнпа та пур халӑхӑн йӑли-йӗрки те пирте вӑл упран пирте пире кӗрсе ларнӑ пулмалла. Шӑмӑршӑ районӗнчи Палтиелсӗр пуҫне ун пек тӑватӑ халӑх халӑх пӗр ялта килӗштерсе пурӑнни урӑх пӗлсех те каймастӑп. Пур-ха ирҫе ялӗсем, тутар ялӗсем ҫапла. Анчах та кунта тӑватӑ халӑх пӗр ялта. Республикӑра ун пекки ҫук пуль вӑл. Ҫук та пуль. Пирӗн кӑна пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Эпир питӗ-питӗ пуян ял. Халь паллах кӑштах чакса пырать пулмалла. Пурпӗрех. Тӑват чӗлхепе калаҫса ӳснӗ ӗнтӗ. Тӑват чӗлхепе калаҫнӑ тесен те юрать. Эпир пуҫламӑш классенче вӗреннӗ чухне тутарсемпе чӑвашсем уйрӑм вӗренеттӗмӗрччӗ. Кайран вара тӑххӑрмӗш класра пире вӗсене пурне те пӗрлештернӗ. Эпир юриех тутар чӗлхине вӗренес тесе вӗсемпе тутарла калаҫма тӑрӑшаттӑмӑрччӗ. Вӗсем вара пирӗнпе чӑвашла калаҫма тӑрӑшатчӗҫ. Вара эпир пӗр-пӗринпе шатӑртаттарса калаҫаттӑмӑрччӗ чӑвашла та тутарла та. Шел пулин те халь эп тутар чӗлхине питӗ япӑх пӗлетӗп. Ну, ӑнланатӑп, ӑнланатӑп. Ҫавӑнпа та ман умра тутарла калаҫма, вӑрттӑн калаҫма хӑрамалла. Вара ӗнтӗ чӑнах та ӗнтӗ телейлӗ шӑпа ӗнтӗ Мускава пӗр иккӗленӳсӗр театрӑн аслӑ училищине Щепкин ячӗпе хисепленекенне лекейнӗ. Унта мӑшӑр тупайнӑ ҫапла вӗт. Хамӑр район ачине. Ҫапла, ҫапла. Шӑмӑршӑ районӗнче ҫитӗнсе ӳссе тӗл пулма пултарайман. Шӑпа пире Мускавра тӗл пултарнӑ. Мускавра пӗрлештернӗ. Мускавран ҫемьеллӗ пулса ачаллӑ килнӗ эпир. Олимпиада кӗрлет тет Николай Сергеев мӑшӑру калать. Ҫапла, ҫапла, Эпир ҫапла. туй кӗрлеттеретпӗр тет чӑвашла тет Мускавра тет. Олимпиада хыҫҫӑн пулчӗ-ха ӗнтӗ туйӗ пирӗн хӗлле, но Олимпиада ҫулла пулнӑ пулсассӑн пирӗн туй вара хӗлле декабрь уйӑхӗнче. Ҫав ҫулах ӗнтӗ. Ҫав ҫулах, ҫав ҫулах. Вара пӗтӗм институт савӑнчӗ, пӗтӗм институт туй турӗ темелле. Институтра иртнӗ туйӗ те. Ҫав театрӑн аслӑ училищине хӗрлӗ дипломпа пӗтерекенсем тата пулнӑ-ши пирӗн Александра Николаевнӑсӑр пуҫне? Пулнӑ, пирӗн курсра нумай пулнӑ. Иван Иванович Иванов, Галина Юлиановна Кузнецова, эпӗ, ой, тата камччӗ-ха, тепӗр иккӗнччӗ пирӗн пулнӑ. Вара унтан эсир училищӗран мӗнле рольсем хатӗрлесе таврӑнтӑн эс? Диплом ӗҫӗ мӗнлескер пулчӗ? Эдуардо де Филиппо Неаполь, Неаполь миллионерсен хули. Унта Мария Розари ролӗччӗ вӑл. Унтан тата тепӗр роль, пӗчӗк эпизод ролӗ, улшӑнса выляттӑмӑрччӗ ӗнтӗ. Унтан Йыхӑрать тӑван Сицили вӑл пирӗн мюзикл пулнӑ. Унта пирӗн чӗрӗ оркестр вылятчӗ вӑл опера театрӗнчен. Унтан ташшисене ташласа, чӗрӗ сасӑпа юрласа питӗ шавлӑ спектакль пулчӗ вӑл пирӗн. Сана килӗшмелли. О, килӗшмелли. Шавлӑ тенӗрен. Пуриншӗн Сан характерна туяп. Пуриншӗн те килӗшмелли. Эп унта, манӑн та ролӗ пысӑках марччӗ. Эп унта пӗчӗкки хӗрача рольне вылянӑ. Унтан тепӗр роль вӑл пирӗн Белугин авланни Островскин. Унта тепӗр роль пулнӑ ман. Диплом спектаклӗсем виҫӗ рольпе килнӗ. Альфонс Даде ҫав унӑн хайлавӗпе лартнӑ спектакльте эс пӗчӗк хӗрача мар, ҫитӗннӗ пике, пӗве кӗнӗскер, пӗр пӗчӗк сыпӑк пӑхса илер-и? Юрать. Ҫак самантра. Юрать. Тӑрхашӑн. Ман чӗрере пӗресӗ ҫеҫ. Иртсе кайнӑ пӳтсӗр вӑхӑта аса илер мар. Эп манса кайнӑ. Эппин, ӑна аса илтерекен япаласене мӗншӗн халӗ те упратӑн? Эп нимӗн те упрамастӑп-ҫке. Ав ҫавӑнти ҫырусем вара. Эс пӗлни. Ҫапла. Эп вӗсене чылайччен упрарӑм. Ҫав арҫын кам иккенне питӗ пӗлес килетчӗ. Пӳтсӗрле туйӑм, паллах. Анчах халӗ акӑ кур. Вӗсем текех ҫук. Паян ирхине Бальтазар каялла лесе пачӗ. Ой, юратнӑ пӗлетер-и? Пултартӑн эппин. Ой, мӗн тери телейлӗ. Ҫав ҫырусем мана мӗн юратап кӑтартнине пӗлес те сан. Хӑв мана чӗрӳ патне ыталатӑн, юрататӑп тетӗн, хӗвелте вара кӗпӳ ӑшӗнче ҫырусем ӳтпе туяттӑм вӗсене ҫавӑнпа шанмастӑн. Хӑв шанман, ҫапах качча тухма килӗшнӗ. Юратма кансӗрлемест, ӗненме кансӗрлеме. Енчен те халь эп сана юрататӑп тесен ӗненетне? Каласа пӑх. Курӑпӑр. Эс ман... Эс ман юратӑвӑм. Пине тӑхӑр сакӑр виҫҫӗмӗш ҫулта Мускавран вӗренсе таврӑннӑ та унтанпа ӗнтӗ 38 ҫул Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн сцени ҫинче мӗн чухлӗ роль калӑпланӑ ӗнтӗ ҫапла вӗт Шура? Ой, питӗ нумай, питӗ нумай. Эп роль енчен тӗрӗссипе каласассӑн нихҫан та мана кӳрентермен. Халь ыйтсассӑн тата мӗнле роль вылянӑ пулӑттӑнччӗ-ши тесе, мӗнле роль выляс килет тесе ыйтаҫҫӗ хӑш чухне. Ун пек калама та пултараймастӑп, мӗнлине выляс килнине те. Ролӗсем питӗ нумай пулнӑ. Ачапча ролӗсенчен, юмахсенче шӑши ҫуринчен пуҫласа упа амӑшне ҫитичченех, унтан ачапчасенчен пуҫласа арҫын ача, хӗр ача питӗ нумай пулнӑ. Унтан вара хӗрсем... Мучи ҫеҫ пулман пуль. Мучи пулман, мучи пулса тухайман. Хӑш чухне пирӗн артистка хӗрарӑмсем арҫынсем ҫитменни пирки сухал ҫыпӑҫтарса тухнисем пулнӑ. Мана вӑл черет ҫитеймерӗ-ха. Тен, ҫитет те пуль? Ӗҫлесессӗн. Шӑши те пулса курнӑ, мулкач та пулса курнӑ юмахсенче. Зайцева хушаматне мӗншӗн улӑштарман-ши вӑл? Сергеев хушамат та хитре-ҫке. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ ҫемьере виҫҫӗмӗш ача, ҫичӗ ача хушшинче. Пичче авланман, аппа качча кайман. Эпӗ виҫҫӗмӗш хӗр, чи малтан качча сиксе тухрӑм. Ҫавӑнпа та темшӗн мана мӗн пек туйӑнчӗ. Ыттисене кӳрентереп пек туйӑнчӗ, вара аслисене. Ҫавӑнпа хамӑн хушамата хӑварас тесе шутларӑм. Ну, упӑшка хирӗҫлемерӗ. Ой, хушамат уйрӑм пулнипе вӑл ҫемье уйрӑм пулнине пӗлтермест вӗт-ха. Ҫапла ӗнтӗ, паллах, вӑл ниме те пӗлтермест. Радик ролӗ аса килчӗ. Ой. Борис Чиндыковӑн ҫатан карта ҫумӗнчи хура хӑмла ҫырли. Эсир унпа ӑҫта кӑна ҫитмерӗр ӗнтӗ, тӗлӗнмелле роль пулчӗ вӑл, арҫын ача ролӗ. Ӗҫленӗ чухне ман ун чухне пӗчӗк ывӑл е декретран тухнӑ кӑна иккӗмӗш ывӑлпа Илья ӗҫе илсе ҫӳретӗп. Ларать те выляса ларать кӗтесре, кӑшт чух чӑрмантарать те. Валерий Николаевич калать, унта монолог, питӗ вӑрӑм монолог. Вӑл арҫын ача ыр буква та калаймасть. Ну, монолог ӗнтӗ калатпӑр эпир ӑна. Вара эс халь тет, ҫак монологна ак сан ывӑлу ларать, ҫавна каласа пар, Калаҫ, калаҫ, калаҫ тет. Ачалан. Ачалан, калаҫ. Ну, арҫын ача ролӗсем маншӑн пит йывӑр пулнӑ тесе калама пултараймастӑп. Мӗншӗн тесен пирӗн ҫемьере те арҫынсем ытларах пулнӑ, эпир икӗ хӗр кӑна пулнӑ. Эп яланах арҫынсем хушшинче чупса выляса ҫапӑҫса та пуль ӗнтӗ ӳснӗ. Арҫури текенскер хӑйне урӑхла пулма пултартӑр ӗнтӗ. Ҫавӑн пек. Атя Радик рольне апла пӑхса илер. Кӗскен те пулин ҫапла-и? Хаваспах. Малалла калаҫмашкӑн. Хаваспах. Тӑрхашӑн. Кӑларса уйрӑлтӑм эп санран. Кунсенче ҫуллахи илемлӗ каҫсенче Халпарса уйрӑлтӑм эп санран. Юрататӑп сана, юрататӑп. Халь хатӗр сана юратма. Анчах эсӗ мана манса карӑн, ӗнтӗ ҫук иртнине тавӑрма. Анчах эсӗ мана манса карӑн, ӗнтӗ ҫук иртнине тавӑрма. Абу, эсӗ мана ватмастӑн вӗт? Ма ватас-ха сана? Эс пек лайӑх ача, йӑлтах итлекенскер. Абу, хӑрамалла тӗлӗк куртӑм халь. Радик мӗнле тӗлӗк тата? Кӑнтӑрла тӗлӗк уйӑх ҫине вӗҫсе тарать тет те ҫӗрле вуниккӗре тин таврӑнать тет ҫӗр ҫине. Эпӗ каҫ куртӑм. Тӗлӗкре яланах каҫ курӑнать мана. Тӑр кӑнтӑрла та. Анне, мана хӑрушӑ. Чӗрнепе кӑвак лӗпӗш. Ав Марине чӗрнепе кӑн-кӑвак лӗпӗш. Ӑҫта-и? Ав-ав, курмастӑн-и? Ав ман куҫра чӗрнепе кӑн-кӑвак лӗпӗш. Ав тата тепре. Ав татах тепре. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Ав лере татах тепӗр лӗпӗш. Ав ҫав хӑма куҫсенче. Радик, Радик. Тыт, Мария, тыт! Лӗпӗшсем те тыттарасшӑн мар хӑйсене. Лӗпӗшсем те пурӑнас килет тесе макӑраҫҫӗ. Лӗпӗшсем те юратаҫҫӗ. Жучка та лӗпӗшсемпе хупланнӑ. Жучка. Малле пӗленсе кайнӑ-и? Жучка. Майнипе кайса калаҫсамччӗ. Лӗпӗкле выляма килӗшнӗ-и вӑл? Э? Ну, Жучка, атя. Лӗпӗк, чу мана, чу. Юрамасть кунта тытма. Радик, халех чарӑннӑ пултӑр. Парап эп сана лӗпӗк. Ан тивкен. Хӑех лӑпланӗ, иртсе кайӗ. Пулать вӑл ун пекки шӑрӑхран. Кӑштах кӑна кӗскетнӗ ӑна, ҫав пек пӗчӗк сыпӑк телеграфҫӑсем валли. Ҫак спектакльпе ӗнтӗ эсир ӑҫта кӑна ҫитмен, вӑл тӗрлӗ публика умӗнче вылянӑ, пысӑк тӗнче шайӗнчи фестивальсенче те вӑл туйӑмсем те урӑхларах-тӑр хамӑр килте вылянинчен. Ҫапла вӗт? Ҫапла, эпир пӗрремӗш чи малтан фестивальте пултӑмӑр Орел хулинче. Унта эпир гран-при ҫӗнсе илтӗмӗр. Кайран ун хыҫҫӑн ҫак спектакльпех эпир Хусан хулинче те пултӑмӑр, Ӗпхӳ хулинче те пултӑмӑр. Пур ҫӗрте, кайран, пур ҫӗрте те яланах пӗрремӗш вырӑнсем ҫӗнсе илнӗ. Хамӑр хулара та федерация 92 фестиваль пулнӑччӗ. Унта та пӗрремӗш вырӑн йышӑнса илтӗмӗр. Ӗпхӳ хулинчен Туганлык фестивальтен эсир тӗлӗнмелле парнепе таврӑннӑ тет. Автобус ҫине ларсах таврӑннӑ тет, парне автобус Автобус ҫине. парнеленӗччӗ пире, тӗрӗс автобус парнеленӗ. Пирӗн театршӑн вӑл ун пек пысӑк парне пулма та пултараймасть. Тӗлӗнмелле. Пирӗн автобуссем хӑвӑрах пӗлетӗр, вӗсем вӗт Хӑвӑрт кивелеҫҫӗ. Хӑвӑрт кивелеҫҫӗ. Вӗсем нумай ҫӳреҫҫӗ, ҫавӑнпа хӑвӑрт кивелеҫҫӗ. Ҫапла ӗнтӗ. Халӑх патне ҫитмелле вӗт. Халь тухса ҫӳреетри? Халь ак нумай пулмасть кӑна эпир Тутарстана кайса килтӗмӗр. Мӗнле спектакльпе? Хӑвӑрт укҫа ҫавӑрать пуҫа, унтан тата юмах. 10 кун хушшинче 22 спектакль вылярӑмӑр. Тӗлӗнмелле. Халӑхӗ килет-и? Хапӑллать-и? Халӑх килет. Ну, хӑш-пӗр тӗлтре сахалрах Ытларах юмахсене ачасем нумай ҫӳреҫҫӗ. Хӑш-пӗр вырӑнта пире пӗрре вылямалли юмаха иккӗ выляттараҫҫӗ. Ачисем нумай кӗрсе пӗтеймеҫҫӗ, вырнаҫса ҫитеймеҫҫӗ. Питӗ савӑнтарать. Питӗ Хамӑр республикӑна тухса ҫӳретрӗ, мӗншӗн тесен юлашки вӑхӑтра колхозсем ӗнтӗ саланчӗҫ те автобусӗсем ҫуккӑ, ҫавӑн пек ушкӑнпа пӗрлешсе килеймеҫҫӗ ӗлӗкхи пек. Ӗлӗк мӗнлеччӗ? Билет тупма хӗнччӗ. Халь ӗнтӗ хӑвӑрӑн тухса ҫӳреме тивет-и-ха? Ӗлӗк те ҫӳренӗ-ха эпир, хамӑр тухса ҫӳренӗ. Кӑҫал пӗлтӗр тухса ҫӳреймерӗмӗр, хӑвӑрах пӗлетӗр ӗнтӗ, сӑлтавӗ пысӑк пулнӑ. Кӑҫал кайкаласа килнӗ ялсем тӑрӑх ҫӳрекеленӗ. Халь ыранак каллех Хусан хулине тухса каятпӑр. Хӑвӑр тухса ҫавӑрать пуҫа спектакльпе. Ачасене ытларах илсе килеҫҫӗ юмахсем выляма хуларисенех. Ну, ялтисем те килеҫҫӗ-ха, вӗсене халь кӑштах кӑсӑкрах килме пуль. Йывӑртарах? Йывӑртарах пуль килме вӗсене халӗ. Кӑткӑсрах, кӑсӑкрах мар, Сцена ҫинче 38 ҫул терӗмӗр. Маларах пӗрлешнӗ те эсир ӗнтӗ Николай Сергеевпа 41 ҫул пурӑнатӑр. Ҫапла вӗт? Пӗрле, пӗр ҫемьере Килте, киле, килте те театр шухӑшах пуль ӗнтӗ, ӗҫре те пӗрмай рольсем хатӗрлетӗр ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах эп пӗлнӗ тӑрӑх Рубин туйне паллӑ тума эсир Парижа та ҫитсе килнӗ тет. Кайса килтӗмӗр. Миҫе кун икӗ эрне ытла пурӑнтӑмӑр. Ну, Парижра кӑна мар, эпир ытти хуласенче те пулнӑ. Ну, пирӗншӗн Халь вӑл питӗ, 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 мӗнле калас, пурте калаҫҫӗ, Парижа ҫитсе курасчӗ тес. Ҫав пекки пулчӗ пулин те. Каяс килет татах. Пирӗн шел пулин те эфир вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ темелле питӗ хӑвӑрт. Хуравне ху кала-ха. Вӑл Николай Сидоров ҫырнӑ «Пуҫа килсен пуҫана» спектакль. Ятарласа сан валли ҫырнӑскер. Мана валли Иван Геннадьевич Ивановпа иксӗмӗр валли ҫырнӑ. Пӗчӗк шуркаччӗ унта ролӗ те хам пекех ячӗ. Иван Геннадьевич вара Вӑрӑм Иван ятлӑччӗ. Хӑвӑр пекех. Ҫавӑн пек малашне те драматургсем ятран сире валли ятарласа рольсем ҫырса паччӑр-ха. Ӑнӑҫу сунатпӑр сире телеграфҫӑсемпе. Тавах, Марина. Халяк эсӗ ҫырнӑ пьесӑра мана роль панӑ. Ах, вӑрттӑнлӑх пӗлтертӗмӗр. Хветура. Ман кукамай та Хветура ятлӑччӗ. Вот апла телекуравҫӑсем сире театрта кӗтетпӗр. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен. Чипер Илемлӗ юлӑр, кун тепре пултӑр. тӗл пуличчен.